Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын предприятиос огазеям авиастроительной корпорацилы продукци поттыны быгатозы. Со сярысь вераськон мынӥз туннэ. Дорамы корпорациысь бадӟым делегация ужаз. Туннэ Сталинград ож йылпумъяськем дырысен 75 ар тырме. Та лыдпуслы сӥземын Йӧскалык музейын но Москваысь Вормонъя музейлэн валче ӵектоссы. Тодмо луизы Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатъёсыз. Соослэсь нимъёссэс шараязы Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Пичи Пургаос тол элькун гур шудонъёслы пумитаны дасясько. Со улсын валтӥсез ужпум — куасэн бызьылонъя базаез вуттон. Удмуртиын ужаз огазеям авиастроительной корпорацилэн делегациез. Соос Удмуртиысь 15 предприятиосын тодматскизы. Бадӟым делегациен но таӵе амалъя Россилэн кыӵе ке нимаз улос вылаз ужан корпораци понна нырысетӥез. Йылпумъясь вераськон мынӥз Элькун тӧролэн резиденцияз. Нимаз куинер висъямын вал. Нырысь ик корпорацие пырыны быгатӥсь Удмуртиысь предприятиос. Туннэ корпорацие Россиысь 30 компаниос пыро, Удмуртиысь одӥгез но уг. Мукетыз ӧр — шаерысь предприятиослэн авиастроительной корпорацилы продукци поттыны луонлыксы. Али та бадӟым предприятие выль ожгар самолёт лэсьтон бордын тырше. Ёзъёссэ поттыны луысал Удмуртиын но. Куинетӥез юан — Ижавиа компаниез утен но азинтон. Юртъёсысь но квартираосысь чагыр эстӥськон тӥрлыкез табере шутэтскон нуналъёсы эскерозы. Таӵе пуктэт кутӥз «Газпром межрегионгаз» огазеяськонлэн Ижкарысь ёзэтэз. Али компания ӧнерчиосын штатэз йылэтон бордын ужа. Со бӧрсьы эскерон ужъёс кык сменаен мынозы. Чакламъёсъя, 1-тӥ южтолэзьысен ини ӧнерчиос 20 часозь ужалозы. Квартираосазы лэзисьтэм муртъёс штраф тыроно луозы. Солэн быдӟалаез нимаз адямиослы 1000 манетысен 30 сюрсозь. Ужоскето муртъёслы 5000 манетысен 100 сюрсозь. Со сяна, компания чагыр эстӥськон сётонэз уретыны быгатэ. Озьы толшор пумын газ кыскемын вал 700 квартираосы. Нырысетӥ нуналзы понна коньдонэн юрттэтэз шаерын улӥсь 20 кышномуртъёс басьтӥзы ни, ивортӥзы мерлыко политикая но ужъя министерствоын. Толшоре Удмуртиын 944 пинал вордӥськиз, 306 семьяосын нунызы нырысетӥез. Мерлыко политикая но ужъя министерствоын пусйизы: нырысетӥ пиналзы вордӥськем тросаз семьяосы ӧнерчиос нимысьтыз потазы, валэктӥзы ужкагазъёсъя но тыриськонлэн быдӟалаезъя но. Туннэ нуналлы тодмо ини: 49-эз семьяос толэзьлы быдэ чаклам тыриськонэз уз басьтэ. Соослэн уждунзы чакламлэсь уногес луэ. Шаерын улӥсьёс шугъяськытӥсь юанъёссылы Элькун тӧро доры вазиськыны быгато. Вордӥськонэ ужан нуналзэ Александр Бречалов «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын мытоз. Меӵак эфирлэн кутскон дырыз 7 час но 30 минут. Элькунлэн тӧроез «Мынам Удмуртие» радиолэн студияз кыкетӥзэ вуоз. Меӵак эфирын юанъёслы валэктон сётон кивалтӥсьлэн ужан радлыказ пыртэмын. Котькуд вордӥськонэ со пӧртэм радиостудиосы вуылэ но кылзӥсьёслэн юанъёссылы валэктон сётэ. Элькун тӧроен вераськонэз кылзыны но учкыны луоз «Мынам Удмуртилэн» сайтэз пыр но. Удмуртиысь предприятиосын лэсьтӥськись «Искандер» но «Тор» комплексъёс Сталинград ожлы сӥзем парадэ пыриськизы. Парад Волгоградын ортчиз. Отчы 100 пала бадӟым ож вакытысь но туала ожгар техника возьматэмын вал. Пыриськизы сюрслэсь ятыр ожгарчиос, пӧртэм дышетон учреждениосын дышетскись курсантъёс но кадетъёс. 200 нунал ӵоже ожмаськон, ыштонъёс, 3 миллион котыр адями улон. Таӵе лыдпусъёсты сёто историкъёс Сталинград котырын ожмаськонъя. Туэ Быдӟым ожысь тужгес но секыт нуналъёс йылпумъяськем дырысен 75 ар тырме. Солы сӥземын Йӧскалык музейлэн но Москваысь Вормонъя музейлэн «Вормонлэн улосвылэз» нимо валче ӵектоссы. Та федерал проект быдэсъяськем улсын Ижкарын нырысетӥез адӟытон усьтӥськиз. Отын возьматэмын шлемъёс, подшлемникъёс, пӧртэм сумкаос, кудъёсаз пӧртэм планшетъёс командирской, милям вань шинельёс, кудъёсыз принадлежать каро вал Фалалеевлы, например, тодмо маршал авиации, кудӥз вордӥськем вал Можгинский районысь. Адӟытонын возьматэмын Сталинград но Курск ожмаськонъёсы пыриськем мукет батыръёслэн но ужкагазъёссы, дӥсьёссы, тӥрлыкъёссы. Кылсярысь, маршаллэн Василий Чуйковлэн, ожтӥрлыкъя наркомлэн Дмитрий Устиновлэн, лётчиклэн Нина Ульяненколэн. Федерал ӵектос быдэсъяськем улсын Москваысь Вормонъя музейысь вуттэм экспонатъёсын эшшо кӧня ке экспозициос радъяськозы на. Тодмо луизы 2017-тӥ ар понна Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатъёсыз. Та юанэз но Кузебай Гердлы, Ашальчи Окилы 120 ар тырмонэн герӟаськем ужрадъёс сярысь кенешизы «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомаз. Таиз ар юбилейёсты пусъён улсын бадӟым ужрадъёсын кутскиз. Толшоре Кузебай Гердлэн вордскем нуналаз Ижкарысь синпелетэз доры калык люкаськылӥз. Нылпиос кылбуръёссэ лыдӟизы. Вуоноез ужрад — Герд лыдӟонъёс — Вавожын чузъяськоз. Туэ со Кузебай Герд улэм-инлэмын ӵош веран улсын ортчоз. Чакланъёсъя, азьветлӥсьлэн вордскем музъем вылаз 350 пала адямиос люкаськозы. Делегацие мед пыртэмын луозы егит муртъёс но, мед кылозы, мед адӟозы. Ну и сыӵе котьку но ужпум пуктӥськом, Вавож ёрос но ачиз мед люкалоз бадӟым классъёсын дышетскисьёсты, дышетӥсьёсты, азьветлӥсьёсты, то есть быдэс Вавож ёросысь лыктэмын луозы соослэн тоже улосчиоссы, шуом озьы ини. Программазы дась. Нош Грахын улӥсьёс 4-тӥ оштолэзе Ашальчи Окилэн вордскем нуналаз кылбурчилы сӥзем лыдӟонъёссэ ӧтё. Тунсыко ӵектонъёссы Удмурт кун театрысь артистъёслэн. Соос «Ашальчи Оки но Кузебай Герд» нимо композици бордын ужало. Сое адӟыны луоз ӵапак Ашальчи лыдӟонъёсын. Тунсыко предложениез вал Анфиногеновлэн, солы ми сётӥм, заказать карим сценарий. Туэ Ашальчи Оки но Кузебай Герд туннэ нуналын асьме пӧлын. И соос верасько. Ну, все, весь вань вераськонъёсыз сыӵе актуальноесь. Вот. И соос сое стихотворной форме каро. Удмурт Кенешлэн исполкомаз озьы ик 2017-тӥ ар понна Кузебай Герд нимо премиез сётыны кандидатураосты эскеризы. Таяз радэ премиосъя ӧрилы вить муртъёс ӵектэмын вал. Шӧдӥське, ёросъёс ужало шуыса, вань дано адямиос, кудъёссэ пусйыны кулэ. Нош мукет ласянь, вуизы сыӵе кандидатураос, кудъёсыз хоть туннэ ик, ньыльназы но, витьназы но сёт со премиез, малы ке шуоно, сыӵе дано адямиос, дано пиосмы, кышномуртъёсмы, кудъёсыз сомында лэсьтӥзы удмурт калык понна, Удмурт Республика понна. Огкылэ вуэмын: 2017-тӥ ар понна Кузебай Герд нимо йӧскалык премиез басьтоз Россиысь но Удмуртиысь гожъясьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез Вениамин Ившин. Озьы ик пусъёзы кема аръёс ӵоже Кияса ёросысь Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзэныз кивалтэм азьветлӥсьсэ, али Карамас-Пельга гуртысь «Инвожо» калык фольклор коллективен кивалтӥсез Надежда Пахомоваез. Елена Егорова, Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылъя курсъёс 10-тӥ ужан арзэс мыто. Мышке кылемын пыдйылэ султон вакыт, азьпалан выль лыдпусъёс но вормонъёс, оско курсъёсты радъясьёс. Юбилей ужан арзэс кутскон азьын курсъёсты нуисьёс тодматскон но ужпумъёсты пусъён вылысь нырысетӥ кенешазы люкаськылӥзы. 10 ар талэсь азьло ай ӧй вал удмурт кылъя курсъёсты нуыны дышетон пособиос но, шуэ ӧрлы кичӧлтон сётӥсь, сое улонэ пыӵатӥсь Ангелина Решетникова. Ваньзы кылдытоно луиз асьсэлы. Эскеризы эстон, финн дышетӥсьёслэсь ужан амалъёссэс. Озьы туннэ вань ини нимысьтыз программа. Соя поттэмын книгаос, шудонъёс, электрон приложениос. Арысь аре тросгес но тросгес луоз сыӵе юрттӥсь кужымъёс. Одӥг адями вань ресурсъёсыз бордаз нокыӵе но уз возьы. Со дышетыны кулэ, утчаны, шедьтыны. Палэнэсь лыктэмъёс но пырисько татчы та курсъёсы, но кудогез тӥни шедьто милемыз дышетыны, выль тодон соос ваё, и асьсэос дышетскыны милесьтым, кызьы ми ужаськомы. Одӥгез соос пӧлысь украин калык выжыысь Артём Федоринчик. Со 10 пала кылъёсты тодэ. Соосты дышетонъяз ик аслаз методикаез но кылдӥз. «Вамыш бӧрсьы вамыш» нима со амалзэ. Кыл вӧзы кыл ватсаса, адями кылъёсты дышетэ, предложениос кылдытыны ендыре. Кылсярысь, мон лыдӟисько, мон книгаез лыдӟисько, мон тыныд книгаез лыдӟисько, тон мыным книгаез лыдӟиськод. И вот каллен, каллен тросгес, тросгес, тросгес грамматикаез басьтӥськомы, вот, но предложениосты каромы. Аслэсьтыз кылъёсты дышетон амалзэ Артём удмурт курсъёсты нуисьёсын тодматэ. Ӧнерчиослы кельшиз ке, соос ужазы кутыны быгатозы. Курсъёслэн огъя программазы кылдытэмын ке но, котькуд дышетӥсь ас сяменыз ужаны быгатэ. Эмма Андреева урокъясаз тросгес шудонъёсты кутэ. Ачиз нылпи садын воспитатель луыса ужа. Курсъёсты нуыны мылкыдыз валтӥз. Али со егит нылашлы хобби выллем. Отысь лыктӥськод мукет настроениен, мукет мылкыдын, соос ӝуато синъёсты, особенно если соослы со туж кельше ке, и если соослэн кыӵе ке вань ке результатъёссы, кыӵе ке вань ке соослэн самоотдачазы, туж умой мылкыдын потӥськод со курсъёсысь. Эмалэн площадкаез Кузебай Герд нимо гимназиын. Солэн верамезъя, тросгес нылпиос лыкто. Соослы удмурт кыл дышетсконнилэн программаезъя кулэ. Собере арлыдоос. Таосыз ини доразы мӧзмыса пукемлэсь лыкто. Курсъёсты радъясьёсты шумпотто лыдпусъёс, йыло анай кылэз дышетыны мылкыд карисьёс. Тросгес кыстӥсько каръёс но ёросъёс. Туэ нырысьсэ ватсаськизы Красногорск но Камбарка ёросъёс. 10 ар шӧдскымон лыдпус. Ангелина Решетникова оске, курсъёслы луыса, матэктӥсь калыкез лыдъян-чотанын асьсэды удмурт шуыса гожтӥсьёс тросгес луозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Студентъёслэн ИФУСКО финно-угор конференцизы туэ Эстониысь Тартуын ортчоз. Регистрация кутскиз ни, куриськонъёсты 20-тӥ южтолэзё сётоно. ИФУСКО арлы быдэ 1984-тӥ арысен ортче. Отчы асьсэ тодос ужъёсынызы егит кылчиос, этнографъёс, фольклор бордын тыршисьёс, историкъёс, экономистъёс пырисько. Эстониын ортчоно конференция 34-тӥез луоз ни. 21-тӥ — 24-тӥ тулыспалэ тол элькун гур шудонъёсты Пичи Пурга черкогурт пумиталоз. Спорт ужрады дасяськон пӧлысь валтӥсез — куасэн бызьылонъя базаез вуттон. Объектъя группа котькуд арняе люкаськылэ, лэсьтӥськон интыын дунъет сётэ. Одӥгаз сыӵе пумиськоназы вуылӥз милям съёмочной группамы но. Куасэн бызьылонъя базаез лэсьтыны кутскон азьын куд-ог могӟетъёс кылдылӥзы. Нырысь ужпум интыен герӟаськемын вал, бӧрысь коньдон ласянь шугъяськонъёс ватсаськизы. Соин объектэз дырыз дыръя вуттыны ӧй быгатысалзы. Но туннэлы вань ужпумъёс сэрттэмын. Юрт лэсьтон ӝоген йылпумъяськыны кулэ. Ог ӝыны толэзь азьвыл сое шунтыны кутскизы. Али ужасьёс пушсэ чеберманы тыршо. Собере коммуникациос борды басьтӥськозы. Газ, ну, ещё не подведён, то есть газовые котлы, котельная обвязывается, готовится, но постараемся, что к сроку всё будет готово и по постоянной схеме, через газовое отопление будет пущено отопление в здание. Тол гур шудонъёслы интыез дасяны мыло-кыдо пырисько асьсэос кузёос но. Уж тырмыт ас мылкыд каремзыя юрттӥсьёслы но. Трасса лэсьтӥське, со обтаптывается. Вот, и милям работникъёс луо татчы субботнике. Администрация, тренеръёс. Куасэн бызьылон инты али куронъёслы уг тупа на. Но кызьы оскыто базаез лэсьтон бордын тыршисьёс, лымы сюресъёс устоесь луозы. Трассаос бордын ужъёс шудонъёс бере но азьланьтӥськозы. Пургалась спортэз гажасьёс понна умоесь луонлыкъёс кылдытӥськозы. Куасэн бызьылон трасса сярысь ке шуоно, милям отын планъёсмы туж ӟечесь, малы ке шуоно ми бусыетӥ пырыса потӥськом Бигер нюлэсэ, бигеръёсын тоже вераськеммы, со нюлэсын чебер одӥг кусокез трассалэн тоже кызьы кулэ озьы лэсьтэмын луоз, паськытатэмын просекаос. Со сяна трасса кузя писпу мерттыны чаклало. Та ужез озьы ик бускельёсынызы ӵош быдэстыны луоно. Куасэн бызьылон инты тэк уз кыльы гужем но. Отын быгатонлыкъёссэс волятыны быгатозы лыжероллеръёсын бызьылӥсьёс. Огъя вераса, тол гур шудонъёслэн кузёоссылы объект эшшо одӥг усто кузьым луоз. 11 арын ортчем летние сельские игры, татын Пургаын ортчем вал. Отын тани лэсьтэмын тоже стадион «Маяк», лэсьтэмын тани спортивный комплекс «Звёздный» отын. Но обычный трасса лэсьтӥськом ми территория гимназии отын, отын бызьыло тани. Ортчиськом соревнования тани районный масштабъёсын отын. Нырысьёсыз пӧлын куасэн бызьылон интыез дунъяны быгатозы асьсэос кузёос. 10-тӥ тулыспалэ отын ёрос ӵошатсконъёссы ортчозы. Вожвылъяськонъёс тол гурт элькун шудонъёслы дасяськон улсын радъяськозы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош кӧснуналэ 500-лэсь ятыр спортсменъёс конькиос вылэ султозы. Соос «Лёд надежды нашей» нимо ӵошатсконъёсын медальёс понна нюръяськозы. Возьмало пичиосты но, соос 50 метр бызёзы, бадӟымъёсызлы мукет 100 метръем дистанци чакламын. Кылиськон инты висъетын инты но, коньки но дун тырытэк висъяськоз, валэктӥзы спортъя элькун министерствоын. Ватсалом на, «Лёд надежды нашей» огъя Россиысь ӵошатсконъёс. Ижкарысь спортсменъёсын ӵош стартэ потозы Россиысь 30 каръёсын улӥсьёс но. Но шутэтскон дырзэс капчиенгес ортчытыны мылкыд карисьёсты возьмало Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын ортчоно ужрадъёсы. Фестивальлы кутскон сётэмын мастер-классъёс бордысен. Пельнянь кутон амалъёс туж пӧртэмесь. Брангуртысь песянайёс, кылсярысь, шунтэм лымы вуын, пе, та ческыт сиёнэз пӧзьто. Шаерамы пельнянь брендлы пӧрмиз ни. Так как это мы продвигаем, это находит отклик, я вас уверяю. И в любую, значит, на форум, конференцию, министерство или просто встречаешься в Москве, они говорят: «О, слушай, круто, у вас там пельмен-фест такой, а там поподробнее расскажи». Ну, я считаю, что сделано профессионально, действительно хорошая программа, не просто, так сказать, налепил и съел, а какие-то интерактивы. Мы это будем делать ещё круче, чтобы действительно Удмуртия стала меккой туризма. Пельнянь фестэ куноосты быдэс Россиысь возьмало. Бадӟым праздник быдэс арня ӵоже мыноз. Йылпумъяськоз 10-тӥ тулыспалэ. Радлыкын пельнянь спорт шудонъёс, пельнянь экскурсиос, «Зарни пельнянь» премиен пусъён но трос мукет тунсыко ужрадъёс. Та дырлы ваньмыз, ӟеч луэ.